Tuni ah kan siar tunak tu YouTube subscribe a kon tin hmettui pa sing ti hna a hmet dan siar tui sing. YouTube pakhat kin si, kin phuan fangin si ka sing ko. Ngai a sing ko. Keng hmet a sing. Let's suppose YouTube a fia sing ko. Why do a website when you can create an app for your business for free? Yes. Ka Bawipa, ka sual i ngaidamtu na si. He la neu he, YouTube subscribe bawn dan he si ka sing ko, he a san hun neu ah YouTube a hnia san hun neu hu tui si. He ta hmettu lai, na email hun a hmet a si ko, na password. Ok, password hmet a si ko he ta. Channel, keimah i channel neu ah video i hlat hnak neu neu he sik thel. Cutin, subscribe bawn dan i. My channel ah, heta. Line phalo fangin kuatun har te man, ca he video, tan tu hnak he kon tin, tan tu pa te hnak sik. Computer, kul sam hnak neu neu, phone, hmang dan neu neu te pawl. Thiam sun, lim sun neu neu, re dun. Tlang tu vi vi sing. Ok. Da subscribe. Bawn dan tu ciak hoi. Da ning lai hla.